Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Moja zake kunoni kulilazo kukuloni ibaziwa kwenda kote ambiri amene muli kuno yalomwe zona zaboza ndipo alomwe yake si akokoleya kumami hapa zona zaboza ndikati ndiyambepo mumva simumva. Aha. Ola awile uno lati mwaniho ampamo mula mohiwa inatinia na kuti a vice president atiko lino la Malawi amene sodi msogoleri wachipani chathu chabwinochi chaodya zake alibe mlandu ndi mwana wa nyumba muno zona eti ziko mukapele ndipo peza kuti mwina kwina kondizi kucheka ni utenga wambirisi muumva nipanga chichewa tilipanga chichewa chimene tikachishule kuti chinyanja tizi ngophatikiza muzinazo eti monga anakamuzi ndeno ndiko panga kuti ndi slogan yokhayo kena konde apasa chairman amene yapase just a minute kuti nawonso alampuleko eti ziko mukambeni ndikanena kuti muchadai ino munene kuti kankohiwa okuti azache alibe mlandu zikutanthauza kuti munthu uyo akadya zakezo safunsidwa mafunso mulandu sukhalapo opanda funso eti amafunika maumboni eti ndeno ohikohiwa nko sika ochadao eti ndendi kati muchadai inu munene kuti tankohiwa ndendi paka katatu kenako ikafika pa chorus ikamaza kuti muchadai inu muza kuti tankohiwa tamane koma mukipanga mukuonesa kukondwa atu kuti no vice president waziko lino alipatipo mukuonesa kukondwa kuti msogoleri wachipani chathu alipatipo Mujadaye Hello, Mugambele, Pakoza, Yabase, Achamanaja, Emile. Okay, hello. Diambe kupusa jikana kudapa sa shamba. Ichi kila jili chose chimene atsogoleri athu a president athu atifuna kuzerepa. Mapeto ache magwero ache ndi chiticho chimene chikufunika ndikusatira chiticho. Aha. Ndeno ichi chisija chilendo poka kwa amene kuvotako kukhala koyamba. Koma kwa amene tinavotapo ulendo uja ichi takati kukumana nacho siyocho. Ndeno ndikufuna ndikukumbuseni chifukwa masikuwa ayandikira. Ndeno zimene ndikufuna kuti tichite posintha ulamuliro wa dziko kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino tikwenera tichite bwino ndi chilicho ndichichi. Ndeno chipani chathu chaodya zake alibe mulandu muchadai kankohiwa msogoleri wake ni Michael Bizwick
Ushi Michael Bizuki Chamicho Ushi Kibunzi wadi Kibunzi wa Robe yake ngati sowe Kifuwa bali ma president amini mga aone babebala hapo Ichi chikakala bebala Chikakala mwenye chikakala bebala Ndiyo bagakala ma president ngombe 20 Kabina 20 jakuchi Chikakala mwenye bobo Baza funika kudeka Baza funika kudani? Kudeka Baza funika kudeka Ubaona kuti mmanyamoko mukudelela Mwe mazaza tukutaule pira kuchonga Ulibwina uzamani na kuti ine ni kufuna inki Ukafike mojala Cholinga chako chunina kuti ukwanyilise kuvotela amene ali kuolondola kutokela pasi panti mapako Eti? Yeno Michael Bizuki akakhala pamenepo bantu 22 koma akakhala mwina pataliko molingana ndi zinalo chifukwa akayendera mndandanda wakalembedwe kamawu eti ndiyeno inuyo mukayang'ana chizindikiro cha khasu muzakalimbane ndi kuyang'ana kuti kodi ujeni bajali ndi maina ambirimbiri eti mukwaziwa eti loyamba ndi chani lachiwiri lachitatu ndiyeno bambo akasikono apasakalembedwapo mangaja apasakatalipo sakalembedwapo ya akalembapo Michael Bizuki Ushi ndemutangane ngobe mundu muzimuyang'ana muno mwa serious ngobe osamaopa ya kuti mupange cholondola eti ndiyeno mukakafika ba chizindikiro cha khasu malimidwe kudya mwabana kawimuchekeza winyu chizindikiro chimene khasu kumapeteko kuli bokosi limene lolo pamene inu mukagwiremo ntchito yake njonena kuti mutenga bolobweti yanu mukachonga kwekwe koma kuchongako musachonge mokondwa kwambiri chifukwa mukuza kuphonyesa mukangochonga mwadongosolo kuti chochongacho chipezeke chili mkati mwa bokosilo amene mukadinde ndi chala kuti nayi ayimyano nginaora oremba eya inki akakupasani mukadinde amenewo ndino mukadinda mbokosimo madindidwewo mukadinde mwadongosolo osapupuluma chifukwa chala chikoza kupambanaso bokosi musakapupulumeya mukafase kuno kwino kati mweni dindu eti mukatero basi mwakwanisa kumuvotera Michael Bizuki Ushi monga president wa dziko la Malawi ndawu imeneyo ndunde akazalengeza kuzakhala kukondwa kwambiri inu ndine tonsefe tizakondwera chimene tabwerera pano chizakhala kuti chakwaniritsidwa sichocho zikomo kwambiri ntchito imene ndinayenera kuchita pano ndamaliza ndikukhulupirira kuti mwamva alipo sanamve sitipereka mwayi wa mafunso chifukwa kale wina sanamve mukafunse anzanu nkhani ndi imeneyo yonena kuti tikufuna kumuyika pa mpando wa president Dr. Michael Bizuki Ushi tukululuzo takulandirani hoja zake kolemekezeka takulandirani kuno kunguludi boma la Chilazulu ife taima pano ngati cheya wadera lino la Nguludi kufuna kukulandirani tikuyamikani bwana pa chisankho chimene mwapanga chofuna kuima ngati president dziko lino la Malawi tavutika taberedwa talira zonsezo anthu onse ali apawa akuona timalira limodzi akuziwa mavuto amene ali m'mitima mwawo ndipo ni mboni ya zimenezi kana muli apa ndikufuna kuti pamene mulipo mumve kuti anthu onse amene ali apawa mavoti ndi anu inu musadandaule chifukwa choti kubwera kwanu tikufuna kuti musinthe zinthu kuteka kunena zoti tisangalala sopano talira kokwana tadandaula anzanga muli apa zamavotedwa longosola kale tiyeni tisakapange mistake ina iliyonse abwana ndi omwewa
madelegate ndomwewa tawanyadira ndipo tikhala tikuwanyadira tili nawo mpaka na sokolo muno. Hoja zake. Hoja zache awo akutisuzumira inuso majazanu simunajeza wina aliyese mulibe mulandu aliyese pano hoja zache alimejani kodi hoja zache amali abambo nkhani ili pano ndiya pakati pa Mulungu inuyo ndi dziko lanu. Nkhani ili pano ni nkhani ya serious. Nkhani Mulungu akalowererapo nkhani imeneyo chibwana chathirapo. Ndikuti pakakhala nkhani Mulungu akangolowererapo nkhani imeneyoyo chibwana chathira pati pompo. Kumalawi kuno chisankho cha 2025 pa 16 September ndi pakati pa inu Mulungu wanu ndi dziko lanu. Ngati Mulungu ali pompo walowererapo zachibwana zathira pati ineyo ngati state vice president osati vice president wa chipani koma state vice president wa dziko komanso president wa hoja zache alibe mulandu. Ndabwera pano ndikunena kuti ndipikisana nawo, ndikuyamba ndikulimbana ndi mizimu ya chabe, ndikuziwa kuti pamene nasankha njira iyi nditukwanidwa ndipekedwa nkhani nditakumangidwa china chilichonse chitakundichitikira ineyo. Koma ndikuti chifukwa ndi Mulungu walowererapo chondifikira chindifikire, koma chaka chino tisinthe zinthu. Kuti munthu asiye mpando monga vice president ali vice president ndikumalankhula zinthu zodzudzula zimene zikuchitika mboma amene ali, ndikumadziwa kuti munomo ngati panali izi ndi izi zimene ndimalandira ine sindilandiranso, ndikuti palibe kanthu kanazoni, koma mumumu tikonze. Chifukwa chani? Yehova Mulungu wakumwamba Allah subhanahu wa ta'ala walowererapo. Ineyo ndizakhala okhumudwa kuti mutabwera chonchi, mutavutika chonchi, takumana chonchi, mukavota ife cha t-shirt
mukavote fa cha nsalu, mukavote fa cha kandalama, muzamvesa mulungu chisoni chifukwa walowererapo. Ndiye inu muzagwada ambuye tikuvutika kuti ambuye boma limene lili tikuvutika. Mulungu kuti imakalapo nthawi samamva mapemphero a munthu. Imakalapo nthawi mulungu samamva mapemphero a munthu akatopa ndi uchitsiru wa munthu. Ndikulankhula mawu olimba. Chitsiru chimati mu mtima mwace kunja kuno kulibe ndani kodi? Kulibe Mulungu. Ndiye inu mukudzati kunja kuno kuli Mulungu. Ziko lino latina mitengo ingokwera ngati asupa chamba inu mukuona. Ndiye inu nomwenu siku lokasankha mukapitiza kusankha zomwezo. Ndiye mapeto kwache muzikalira ambuye Mulungu tikuvutika. Ana kuti iwe nakupasa thanzi, nakupasa moyo, nakupasa tsiku loti ukachite zoti iwe uchite usangalale. Mulungu akasika kumwamba ukakuchokerani? No. Ineyo ndimati ndakulira kumudzi, ndimaponya maso ndiye ndikuona Mr. Rodrick Mitengo awo mbiri yawo ndikuuza tabwerani kuno kwakusakukuziwani sindozona ali kunokoyi ndikuuza ndikuti ndi ndani amenewa Mr. Rodrick Mitengo zoti alipo pano sindwazindi tabwerani. Tikamati kunja kuno kuli Mulungu simasewera. Fikani Mr. Mitengo, ambuye azikudalisani. Akulu amenewa ine ndili ku primary, awa ali ku secondary kale. Tinali wovutika. Bambo wawo anali mbodzi akulu a polisi. Amabwera kusatenga bakali moto. Kwatuko atukumati Rodrick bambo ajanitenga. Wapita. Nsabato anaba kuvala lwa mkono. Ife simazuwa sabato pocheza nawo nimatenga sabato pazilangali kulipukuta ndilawe sabato osaka saizi yanga kulowa sabato yayiwowa. Iwowa amadika kabisa ineyo kola kula nawo osanga kusa kuchichewa uzana kula chizungu. Ali form 3 ku secondary school ine ndili ku primary kama standard 6 amati standard 6 you are form 3. Moyo woti ovutika wazoti ndali ovutika amadziwa koma anandikomera mtima chifulene kulankhula chonena kuti ungavutike Mulungu amazusa wina wake amene sukumuziwa amene amati usadandaule tiye lero ndi awa chapangisa kuima apopo lero Mulungu angoti ukumana nayenso awawa ndako ndine vice president leroli ndapeza ali apapa ndikwadusa Mulungu santemberera. Yes kakaleni tina utona kuvutika kwanuku si chifukwa chonena kuti Mulungu analemba kuti muzivutika. Ayi, mawu onena kuti odya zachi alibe mulandu. Anayamba kalekale Mulungu pakulengani anakulengani kuti mukhale aliyense azidya thukuta lake. Koma zomvesa chisoni kunena kuti taona ni mlongo wanga uyu ali apa mmene alimo watenga thobwa lilumo akugulisa thobwa zuwa lonseli akugulisa thobwa akapeza ndalama zimene zichazo kuti akagule zofuna zache zikwana. Ayi. Anthu fe sitimafuna kudziwa tikamati munthu akuvutika sikungovutika kusowa ndalama. Kuvutika koyamba ndi maganizo. Munthu ndifuna ndipike thobwa. Kupika thobwa simasewera. Apanga zonsezo ndikupika thobwa ndikuligulisa ndalama zakezo kutaka kuli chifuna yecho osapezeka. Mutu mmainda bwanji kulira ndiye amati anthu osaukakalira Mulungu amamva. Pa 16 September siku limene inu chikubutima chanu ndi Mulungu wakumwamba ndi dziko mukanena ambuye ine ndifuna mundithandize osayang'ana ineyo ine ndadusa kwambiri dziko ili la Malawi ndikukamba mobwereza asakunamiza ni munthu ndine vice president
ndilosavuta kuyendesa ukapitiramo chimozi. Koma ukapitiramo zambiri ndipo mboma chauna ine ukangopita ndi zizukulu zako, ukangopita ndi anako, ukangopita ndi apkako, mboma walilephera. Mziko pampando umene wa president amakhalapo msuwina ndi mulungu mwini wace, ndi pampando pake, pampando pamene popo pasakhale zizukulu zako. Eli anake anaphedwatu chifukwa chani? Amapanga zawo zosepana ndi zimene mulungu amafuna. Kuyendesa boma ndikosavuta koma ndi serious business. Chifukwa chani? Anthu nonsenu mulungu amatitenga enafe takhala pampando wa president, vice president, tiyang'anire inuyo. Boma la ine silizakhala lona kuti ife audia zake tilamulira tokha. Mulungu sanayike nzeru mwa chipani chimozi. Ineyo president pa 16 pan chimene ndizachite AUTM anzeru amene ndikwaona ndi alowesa mboma, ADPP anzeru amene ndikwaziwa ndi ayika mboma, APP anzeru ndi ayika boma. Onse zipani zonse okhaokhawo opa mulungu amene alilira anthu ndi atenga ndikanawo mboma. Izizi boma ndina mulungu osati ine naliwina waliwina. Mulungu amekukupasatu. Yehova amayika asogoleri ndikwananiso wachosa. Mukapanda kusamala zaka 5 zikubwerazi mukhala mukulirabe. Ena mpasali ndalama. Ndinene pano alipo ena amene ndi ma candidates audia zache alibe mlandu. Madera osiyana ma candidate itu audia zache alibe mlandu. Ali ndi makakao akuiba pampando wa MP, pampando wa kansala, audia zache alibe mlandu. Satana walo wa ena aiwo. Chipandi china chapa sandalama sokoneza kumene koko ndiye kumakuta kubabuza nzao. Ausi tu akwenda kukasungu, ausa akwenda kukasungu mawa. Ndiye uzani anthu angongole ndalama, matraki abwere, anthu kugongola ndalama, matraki kutenga zovala kuwapasa anthu. Ile sindikuziwa osapitako maona banacha angotinamizapo. Maona opanga zimene zozoyo ndi candidate amene Satana wamulowa kundamizidwa ndi chipani china kuti asokoneze audia zache alibe mlandu. Ndiye ndikuchenjeza anthu onse mmalayi munomo kuti makandidati anuwo muziyang'ana bwino akulankhula chani za ine. Chifukwa msogoleri wanu wachipani chanu, msogoleri wanu mmamulira miseche, mmampangira chiwembu. Kandidati aliyense amene amavala za audia zache, amene akuima pa MP, pa ward councilor, ngati alankhula zonyoza ineyo, ngati alankhula zonyoza chipani, ngati anamizira ineyo, anthu aziwe kuti uyuyu ndi Yudasi wangovala zovalazo si audia zache mumtima, wakhala audia zache pa zovala. Amene kulikula atani kodi asiye azipita. Ndiye nawata ndikamachoka ndichoka ndi anthu wanga. Kodi abale ife timakhala ndi anthu ndi amulungu twawo. Ndiye ndifuna ndichenjeza malayi wonse malayi muno kuti muyambe kuyang'ana asogoleri, ma ward councilor, ma MP audia zache. Kodi amene ndiwogudwa kapena ayi alandira ndalama kwina kwake sana kugawireni, afune kokutengani akakuguliseni kwina kwake. Asiye napite okha msavotere. Olali audia zache alibe mlandu. Ngati akususana ndizo khulupirira za chipani ichichi ndi anthu amenewo. Oyi kuli madera ena, kuli candidate wa DPP MP ine sinayike kowanga kuona kuti uyu achita bwino ndipikisana ife chake ndakuti ambuye mulungu wa DPP iyi apambane. Wina ukukukukulu wa UTM uyutu wabwino uyuyu apambane. Uyo ndi wachanu wafu apambane. Nkhani sio zitama kuti ineyo wa audia zache. Ine sindifuna kuyendesa boma ndi chipani cha audia zache tokha. Ndifuna zipani zonse ndi aphunzise. Chifukwa zipani zambiri zalepera ndi aphunzise. Tikati kugawa fetereza timagawa bwanji. Ine fetereza kamugawapi ndekha ndagwira chino ku adra zaka zambirimbiri 26 ndi maziwa fetereza akabwera matani kati mamiliyoni angati mufuna kuti muwapase anthu. Mmapasa bwanji kuti osaukayo akampeze mmapanga bwanji. Kodi apafuna kulandira chimanga osaukayo mukapange bwanji. Ndiye zipani zonsezo ndaziona kuti zimakanika amangolemba na awo
kulemba ndiye ndifuna onseya ndi atenge ndikamasiya ine upresident onsewa ataphunzira kuti kukhala ndi anthu koma ndikuti kodi ndi ukuku sindikupanga kampeni ayi ndikuphunzisanso sindikupanga kampeni DPP MCP PP UTM afford onse ndi abale anga ndikatenga kukhala mboma ndizakhala pansi abale anthu asiyatu ndapa Mulungu tiyagwire ntchito izi zimatere ndili nduka swiri palibe ntchito ndinapasidwa ineyo ndikuyilephera pakati pano ndikusangidwa ngati njoka oti timpanga chakuti kulowerera kwa makandidati anga ine ndikuti chimene Mulungu afuna kuchita ku Malawi pa 16 September chita ndikodi chichitika ndiyo akamakhala mbata amene tipangire bwanji ine ndine mwana wa Mewo ngoja kwao nikabanga duku asa kwalibe kuopa inu iweyo ukamba kuti nyumba muli njoka koma mwana wako ali momo ungaope njoka ulo wamo ine ndikuwa ndikaopa ayi ine ndikamaenda Mulungu ali pasogolo ndikafa pano anda ndione ni Mulungu yemwe ndipanazo ntchito koma dziko lino sindingalole kuti ine zito magari kotwa anthu akusauka wachani zinthu zimakoma zinthu iwe wavala bwinobwino ukudya aneba ukamaona zikuyendera bwino zimakhala bwino ona kuchali chikumene ukhale panopo kuyimba nyimbo mzako ali apapa wakalaza masanza umemphera bwino kumatika titini Kristo olosilamu uyu zikumuvuta apapa umamuza ase tionane ukufuna kuti iweyo ukamana ambuye Mulungu chikondi chanu uyu sonaiso azikupempherera iweyo ndifuna ndikusimikizireni mukandisankha ineyo nkhani ya federeza izikhala very clear alandire ndani ndipo alandira komanso chisankho chisanafike mukhala mutaziwa kuti ndifuna ndionesere mene ndingapangire 16 September asanafike ambiri akuti ndiza ine ndi before 16 September chikamanda kuti kuyendesa dziko usamadalire ndalama za boma zokha uzidalira ndalama za azungu amene makhulupirira iweyo covid itamenya mgunoko covid itavuta ndakhala phe boma la Denmark ndakondimbira kamba kuti kuli covid mavuto awandiawa tifuna tikutumizire ndalama covid ndamenya nawo covid ineyo ndalama zati za boma ndili nduna ndalama zache zondipasa azungu kundikhulupirira boma lina lake sitilichula president wake litamuvuta mankhwala mdziko muno azungu anandiimbira foni kundipasa ndalama zambiri nagula mankhwala mabedi ena ali chipatala maona ndi mapaka chonchacha nagula ndi ineyo ndikuti pakhomo pamene pali pamtendere alendo sasowa ndagwira zaka 25-26 kuadra ndayenda pafupi dziko lonse lapansi azungu amandiziwa uyuyu tikapasa ndalama sababa lero amakutina mizira akuti koma famila waluzino bwanji ati akudifufuza andipezere chifukwa anapita kuunduna watu wa rizimu okopa alendo kukayang'ana osapeza apita natural resources ndi alia ausi ali kuno anasokoneza ndalama zogula mitengo anthu amagula mitengo ndi anasokoneza zogula mitengo inu ndagwira ku andra magwira mabilioni ku andra mabilioni nali bwana wa mabwana ndikakwera ndege kupita kunjako ndakakwera ndege pii konko ndili kunjako osaba ndalama za azungu ndiye ndikapeza mboma zimachikulephera kugula mpechereza atipasa athu onse ndikamezo mwezo inu ukalephere kuba nyama ndiyo ukamena zombe iwe umakhala ndi nyama osaiba ndiyo uzikamena zombe ayi ndiye ndifuna ndiyauze zondinamizirazo ine iyayi sindimaopa
akafuna kundimanga angobwera, akafuna chilichonse akutani kodi angobwera, koma aziwensotu aziwenso tanga umazolera mpaka zochibwera ndi anthu ena mpaka chibwana ine iyayi ndikufuna pakali pano mziko muno sikuti wina achewa asangalale, atumbuka asangalale, ayawo asangalale, aliyense asangalale. Ziko lino Bible analemba kuti ziko ndalilenga ili ndalengera mtundu wangu lwakuti ayi ineyo Mulungu akandipasa moyo, ino ndikundisankha. Mukamakhala makonde mwanumo, nyumba mwanumo, muzidziwa kuti uyu sanabwerere zake, wabwerera za ifeyo. Inuyo ngati munthu sakuyang'anirani, ngati zaka 5 zikubwerazi 66 pa 16 abale anga anayika nyimbo tu ala tinamuka Lameki mwenanga tabwera, Lameki mwenanga nani kodi tabwera ndikuuze malangizo, mwenanga ngati sumwera mwenanga watayika. Ineso ndikukuzani abale anga tabwerani pa 16 September mukavote, ngati mundivotera abale anga watayika. Ndikukuzani zoona chikumbumtima chanu osakati fandivote tikagwirizana ku area mukagwirizane nyumba mwanu kuchipinda kumene koko kumene kwanthu amavuto kunyumba mwanumo ako area yawo ena apasula ndalama tauza ku area yawo mukavote chakuti waja iyeyo inu simunaje nawo, inu ndi akazi anu ndi ananu chilungamo muuze na nyumbamo malingana zimene zikuona inu. Abale anga Ambuye akudaliseni, Ambuye akusamalireni kuti chimene akufuna chichitike. Siku la chiweruzo tisakapye chifukwa tinapangana choyipa wina ndi zake. Ambuye akudaliseni, ziko kwambiri. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.